Australia sumsan dakasa salang Andrea Faulkner gawn, Myen hpyen gumshem dap ningbaw Min Aung Hlaing hte sa du hkrum shaga ai lam hte seng nna, Human Rights Watch gaw tsep kawp n hkap la lu ai lam, ndau da ai hpe AP shiga hta tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap jum tek ai Global News Light of Myanmar shiga dap ndau shapraw da ai hta, lai wa sai April 6 ya shani, Australia mungdan na Myen mungdan sumsan dakasa salang Andrea Faulkner gaw, magam lit ladaw htum hkyen sai hte maren, Naypyidaw kaw Myen hpyen gumshem dap ningbaw Min Aung Hlaing hte sa du hkrum shaga nhtawm, mungdan lahkawng a lapran na magam bungli law law hta ninggam sharawt lata gindun galaw sa wa na ngu shiga hta tang madun da ai re. Ndai lam hte seng nna, Myen mungdan hte seng ai Human Rights Watch sawk sagawn salang Manny Maung gawn, April 9 ya shani tsun ndau da ai hta, Australia sumsan dakasa salang Faulkner gawn, Myen hpyen gumshem dap ningbaw hte rau sumla dem, kumhpa shalai hkat ai sumla gaw, tinang mung shawa ni hpe shinggyim ahkaw ahkang laja lana tawt lai nna, majan ru hka manghkang shabyin nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe mungkan byin ra hta tara jashawn karum la ai lam sha re, Human Rights Watch hku nna tsep kawp n hkap la lu ai. Australia asuya gawn tinang magam jinghku mungdan ni hte maren, Myen hpyen gumshem dap hte asuya madang hkrum shaga ai lam koi yen nna, Myen hpyen gumshem dap hpe hkum pat ari grau nna bai kahtap masat jaw ya ra ai lam tsun da ai re. Myen mungdan na Australia sumsan dakasa Faulkner gaw bungli ladaw htum hkyen sai majaw, Myen hpyen gumshem dap ningbaw Min Aung Hlaing hpe sa du hkrum ai lam nga ai rai tim, ndai lam gaw ya aten na Myen hpyen gumshem asuya hpe Australia mungdan kaw na masat masa galaw ai lam n re. Myen mungdan kata byin nga ai gasat gala manghkang hpe lawan shazim nna, rim sharen da hkrum ai mung masha ni hpe lawan tat ya na matu, bai sa kahtap hpyi shawn ai lam sha re ngu, Australia maigan lam hkringmang rung nna, Katrina Kapa gawn, Australia lahta sang rapdaw hta tsun sang lang da ai lam shiga hta tang madun da ai. Lai wa sai 2021 February 1 ya shani Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing la kau ai hpang, mungdan kata democracy ahkaw ahkang hpyi shawn nga ai mung shawa ni hpe zai mazut ai lai ladat hte hkan gasat shamyit nga ai majaw, ya aten mung shawa 1700 a lahta si sum mat sai sha n-ga, mung shawa mun lam rim sharen da hkrum ai re hte, ndai mabyin manghkang ni a majaw, mungkan mungdan law law gaw, Myen hpyen gumshem asuya hte mungdan atsang mahku mara lam dan di da ai sha n-ga, lam amyu myu hku nna mung, sut hpaga hkum pat ari, masat jahkrat da ai lam ni nga ai re hpe mung chye lu ai.